Ita-boot naran kompletu? Di'ak, ha'u Rui Pires, diretór Fiti. Di'ak, ha'u fó agradese ba ita-nia governu, liuhusi Ministériu Turizmu, husi Inspetór Jogu, ne'ebé maka autoriza lisensa ba kompañia Toto 7. Primeiru, ami fó obrigadu, agradese tebes. No presiza ita hotu-hotu hatene katak iha Toto 7 ne'e rasik ita-nia sistema dijitál. Ne'ebé iha ne'e, iha Timor agora ne'e ita iha kompañia rua maka dijitál, Toto 7 ho kompañia Dragon. Ne'e duni ita-nia Toto 7 maka objetivu ita, hanesan ita hotu hatene, ita uza ita-nia slogan, husi povu ba povu. Ne'e duni ita-nia osan ne'ebé maka ita rekolla husi Toto 7, sei sirkula iha Timor laran, tanba Toto 7 ne'e rasik 100% timoroan nian. Ita timoroan rasik maka ita investe, la husi ema estranjeiru, la liur, maibé ita timoroan nian rasik. Ne'e duni, nu'udar timoroan, nu'udar veteranu, veterana nia oan, ha'u sente ha'u orgullu tebes. Atu bele serve Timor ne'e, ha'u hatene maski kampu traballu barak, maka agora ne'e sei difikuldade ba joven sira, ha'u fiar ho Toto 7 ne'e ita bele kria kampu traballu. Liuhusi lukru ne'ebé maka ita hetan, osan ne'e sei sirkula iha rai-laran, sei kria mós kampu traballu. Liuhusi indústria sira, hanesan agrikultura, hanesan indústria turizmu, indústria saúde, seluk-seluk, iha parte hotu-hotu. Ne'e duni, ha'u fiar katak konfiansa ne'ebé maka governu fó, povu ida-ne'e fó mai Toto 7, ita sei kuidadu tebes konfiansa ida-ne'e, ita sei servisu onestu, servisu ho transparente, hanesan sistema dijitál ne'ebé maka ita hotu-hotu haree rasik, mákina ne'ebé maka sei gula sei Timor, ita hotu-hotu sei asesu live, atu ita bele hatene katak ita-nia sistema ne'ebé maka ita halo, sistema transparente tebes. Ne'e duni, fiar katak ho rezultadu ikus, kompañia Toto 7 manán, governu manán, povu mós manán. Tolu ne'e sei manán hotu. La iha ida maka la. Oinsá ho folin ba merkadu? Di'ak, kona-ba folin iha ne'e ita halo hanesan mós presu ho ita-nia kolega sira, kompañia sira seluk ne'ebé maka sira halo tuir merkadu ne'ebé maka iha. Hira standar? Iha ne'e ita hahú presu ne'ebé maka 25 sen, 25 sen kuarter. Karik bola ne'e sei la'o kada loron ka como? Di'ak, kona-ba ita-nia jogu ne'e rasik, bola sei halo kalan-kalan. Ita iha mós jackpot. Ne'ebé maka jackpot ne'e sei dulas iha fim de semana. Dala ida. Agora, joga hanesan 4D, ne'e sei halo loron-loron. Se ema hola kuarter nian, 1 dolar nian, hetan hira, bainhira nia númeru iha ne'e depende ba presu ne'ebé ita-boot sira haree rasik, iha ne'e ita tau presu iha brosur ne'ebá iha, nanti maluk sira bele haree fali kona-ba presu ne'ebé. Obrigadu.